беза вай. Адхьам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хила цунна, равзат чохьа, оцу чохь гӀуллакх деш болуш болчу нах аравала аьлла цуьнга, ша генара веана вара, ваха меттиг яцара шен, ша кху чохь витача аьлча, дера витур вацара хьо, Адхьам кӀант ИбрахӀим валахь ма элира, чӀагӀбелира бохура уьш. И вуйла хиъча витур волуш вара цара, делахь ша ву аьлла дӀа ца олуша, цара такха а вина, кхоьссина дӀа аравахийтира бохура иза. Шен ген йоцуш, шен бепиг доцуш куьрк йолуша, цхьана сагана ган а гина, хьан тӀе а вена, цо хьала а айвина, ша волчу шен пеша улле вахьа а хаавина, кхузахь Ӏе хьо, шеца Ӏе аьлла, ша боццуш болу хьокхам, бисмиллахӀиррохьманиррохьим аьлла, хьокхам дӀа чу буьллура, алхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин аьлла, хьа юха боккхура. ТӀаккха ИбрахӀимца хаьттира тӀаккха, оцу тайпана бепиг доцуш волу дукха хан ю хьо аьлла. Дера, яха оцу тайпана бепиг доцуш волу 30 шо хан дӀаяьлла-кх шен, элира бохура цо. Ткъа муьлха стом белла хьуна Дала аьлла хаьттира цо. Стом белла шена Дала, элира цо. Ша динарш доӀина Дала жоп ца луш витан вац ша, цхьаъ доцуш шуна. Везан Дела, оцу Адам кӀант ИбрахӀим бохуш волу эвлаяъ, ша валлай цкъа бӀаьрг гойтахьа шена бохуш, Деле дехнера ша, цунна жоп ца делла шена Дала, кхин дӀа долчунна жоп делла шена аьлча, ИбрахӀимас элира бохура, хьан валахь ахь хӀун до оцу ИбрахӀимах, оцу ИбрахӀимал веза ву хьо аьлла. Вай и хӀун къамел ду Ӏа деш дерг, Ӏа вуьйцург мила ву хаьий хьуна? Ӏа вуьйцург Делан вели ма ву, тӀаккха умматан пайда баьлла Ӏелам стаг ма ву Ӏа вуьйцург, ша пурба лур ма дацара хьуна и тайпа къамел дан бохуша, и карзахваьлча, оцу меттехь ИбрахӀимас элира бохура: «ВаллахӀи, валлахӀи, валлахӀи, ша Делах дуй ма бу хьуна, оцу ИбрахӀимал хьо дика ца хиллехьара, Дала вала а вина, такха а вина, хьуна хьалха вахьа тосур ма вацара и ИбрахӀим», элира.